desde niño muy adentro encontraba en el pájaro y la flor, en la lluvia, en la tierra y en silencio. Y en mis sueños cada noche estabas tú. Desde entonces quiero darte siempre gracias, porque puedo darme cuenta de tu amor. Beberé de tu cuerpo y de tu sangre, y por siempre te daré mi corazón. ¿Cómo no creer en Dios si me ha dado los hijos y la vida? ¿Cómo no creer en Dios si me ha dado una familia tan querida? ¿Cómo no creer en Dios si lo siento en mi pecho a cada instante, en la risa de un niño por la calle, en la tierna caricia de una madre? ¿Cómo no creer en Dios si está en las viñas y en el manso trigo? Me dio la mano abierta de un amigo. ¿Cómo no creer en Dios si me ha dado la tristeza y la alegría de saber que hay un mañana cada día? Por la fe, por la esperanza y el amor. ¿Cómo no creer en Dios? Es en nuestras vidas lo que el aire es para nosotros. Sin aire no podemos respirar, no podemos vivir. Sin la oración no nos podemos acercar al Señor. Es necesario aprender lo que necesitamos y no únicamente lo que queremos. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Amén. Recibe, Señor. Recibe, Señor, nuestros miedos y transfórmalos en confianza. Recibe, Señor, nuestro sufrimiento y transfórmalo en crecimiento. Recibe, Señor, nuestro silencio y transfórmalo en adoración. Recibe, Señor, nuestras crisis y transfórmalas en madurez. Recibe, Señor, nuestras lágrimas y transfórmalas en plegaria. Recibe, Señor, nuestra ira y transfórmala en intimidad. Recibe, Señor, nuestro desánimo y transfórmalo en fe. Recibe, Señor, nuestra soledad y transfórmala en contemplación. Recibe, Señor, nuestras amarguras y transfórmalas en paz del alma. Recibe, Señor, nuestra espera y transfórmala en esperanza. Recibe, Señor, nuestra muerte y transfórmela en resurrección. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No olvidemos,
es necesario aprender lo que necesitamos y no únicamente lo que queremos. Riesgos. Reír es correr el riesgo de parecer tonto. Llorar es arriesgarse a parecer sentimental. Acercarse a otro ser, es arriesgarse a comprometerse. Mostrar emoción es arriesgar que se te conozca. Someter a la gente tus ideas y sueños es ponerles en riesgo. Amar es correr el riesgo de no ser correspondido. Vivir es arriesgarse a morir. En toda esperanza hay el riesgo del desespero. En todo intento está el riesgo de fracasar. Pero los riesgos se han de tomar porque el mayor peligro en esta vida es no arriesgar nada. Porque el que nada arriesga, nada hace, nada tiene y nada es. Tal vez pueda ahorrar el sufrimiento y dolor, pero a fin de cuentas no puede aprender, ni sentir, ni cambiar, ni crecer, ni amar y ni vivir. Encadenado por las certidumbres será un esclavo. Sacrificará el ser libre. Solo arriesgando se consagra la libertad. No olvidemos, es necesario aprender lo que necesitamos y no únicamente lo que queremos. Reglas de oro. Si conoces a un niño, ámalo. Si conoces a un anciano, compréndelo. Si conoces a un enfermo, consuélalo. Si conoces a un solitario, dale tu compañía. Si conoces a un débil, fortalécelo. Todas esas cosas, niño, anciano, enfermo, solitario, débil, has sido o serás alguna vez, necesitarás entonces amor, comprensión, consuelo, compañía y fortaleza. Da todo eso cuando te necesiten, y todo eso recibirás cuando lo necesites tú. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No olvidemos, es necesario aprender lo que necesitamos y no únicamente lo que queremos. Regla de tres. Tres cosas hay que gobernar: el genio, la lengua y la conducta. Tres hay que amar: el valor, la mansedumbre y el afecto. Tres cosas hay que odiar: la crueldad, la arrogancia y la ingratitud. Tres cosas hay que gozar: la franqueza, la libertad y la belleza. Tres cosas hay que desear: la salud, los amigos y la nobleza. Tres cosas hay que evitar: la ociosidad, la curiosidad y los chismes. Tres cosas por las que debemos luchar: Dios, hogar y paz. Tres cosas hay que admirar: el intelecto, la dignidad y la gracia. Tres cosas hay que meditar: la vida, la muerte y el amor. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén.
en esta noche como buenos hijos que ante su madre desean entregar su cansancio. Dispongámonos para consagrarnos a ella y recibir su protección amorosa. Virgen María y Madre de Dios, Madre nuestra, en este día nosotros tus hijos venimos a tus pies para rogarte tu protección y ponernos en tus manos. Te damos gracias por permitirnos conocerte mejor. Sabemos que eres la mujer fuerte en el dolor, la mujer sencilla que siempre dice sí al Señor, el modelo perfecto para todos de fe, de esperanza y de amor. Tú eres nuestro perpetuo socorro, cuyo solo nombre inspira confianza. Queremos imitarte en toda nuestra vida, danos un corazón grande. Bendito sea Jesucristo, verdadero Dios y verdadero hombre. Bendito sea Jesucristo, verdadero Dios y verdadero hombre. Bendito sea el nombre de Jesús. Bendito sea el nombre de Jesús. Bendito sea su sacratísimo corazón. Bendito sea su sacratísimo corazón. Bendita sea su preciosísima sangre. Bendita sea su preciosísima sangre. Bendito sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Bendito sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Bendito sea el Espíritu Santo Consolador. Bendito sea el Espíritu Santo Consolador. Bendita sea la excelsa Madre de Dios, María Santísima. Bendita sea la excelsa Madre de Dios, María Santísima. Bendita sea su Santa Inmaculada Concepción. Bendita sea su Santa Inmaculada Concepción. Bendita sea su gloriosa Asunción. Bendita sea su gloriosa Asunción. Bendito sea el nombre de María Virgen y Madre. Bendito sea el nombre de María Virgen y Madre. Bendito sea San José, su castísimo esposo. Bendito sea San José, su castísimo esposo. Bendito sea Dios en sus ángeles y en sus santos. Bendito sea Dios en sus ángeles y en sus santos.
lo más grande, lo más sublime, lo más grande, lo más sublime. Jesús, Eucaristía, Jesús, Eucaristía, lo más grande, lo más sublime, lo más grande, lo más sublime, Jesús, Eucaristía, Jesús, Eucaristía, su cuerpo, su sangre, su presencia viva. Cuerpo, sangre, su presencia viva, lo más grande, lo más sublime, lo más grande, lo más sublime, Jesús. Eucaristía, Jesús, Eucaristía, lo más grande, lo más sublime, lo más grande, lo más sublime, Jesús, Eucaristía. Jesús, Eucaristía. Muchas gracias por su valiosa presencia. Que pase una feliz noche y que el Señor los siga bendiciendo. Suscríbete a nuestro canal, pincha la campanita y comparte nuestra publicación.